Rwy'n trod yna ni, dyma'r golygydd perffaith, a sut oedd efo arfordir hyfred o Moelfre Ynys Mon, rhan mae wylan, hefyd lot o llongau I gyd, yn cael ei safle, efo cerrig, arfordir, y dŵr, lot o boer naturio yn digwydd. Ond os dwi'n dychmygu, yn ôl 1956, gwahanol iawn I erbyn heddiw, oedd nhw'n rili gwahanol, achos does na dim adeiladau ble ti'n gweld erbyn heddiw, achos os dwi'n sortio yn ôl y 12fed ganrif, oedd yna llai o tai, ac hefyd pentra eitha bach iawn, ac hefyd ar y llaw arall, dyma ble oedd o llongau yn Eingl-Normanaid yn ystod y conquest fethiant gan Harry ailfed efo llongau I gyd wedi symud yna ar y traeth, a pan oedd o Normaniaid wedi dod ar y traeth a dod yna pobl y pentre neu efo'r joc trafs ganoloesol neu trafs o Moelfre I gyd wedi curo Normaniaid, ond y trafs o Moelfre ydy pobl y pentre yn y canoloesoedd, achos yn ystod y canoloesoedd pan oedd y byddin arall o wlad gwahanol sef y Normaniaid wedi dod I fethiant y Cymry, oedd y bobl y pentre I gyd yn dechrau gwthio ac yn brwydyr yn gryf, achos pan mae gyntaf nhw pethau lawr mae pawb yn gwthio ac yn amddiffyn y tir. A dyma beth nath digwydd. Oedd yna digwydd pan oedd Owain Gwynedd yn eisiau amddiffyn y tir. Reit wel, dyna ni ar gyfer hanes Cymru. Dwi'n mynd i symud ymlaen I cerdded, a wedyn dwi'n mynd i tynnu lot o lluniau.